Tunia thumuna ikihoulimna diuva kadeisah ahi, kichen masanga nupa hinkho man hi Bible in iti eiseipeh uvem ti hi iseidoh nom uvin ahi. Lhumlam gam a chun chonset kiti thucheng hi aumlou toh abang tan, katahsa kathuthu ahi kiti thucheng ahilouva thugol hi thilse bolna a akihamanchah in chonphat kisinsahna in akimang pon ahi. America gam a chun kholgilna neihon aseidan uva, 100 lah a 75 tobang hin hitobang jonthan hoina ahilouva le nupa hinailou nupa hinkho manna hi anei jiuvin, hiche lah hin tahsa khangdong kum 20 a patna 25 ho hi ahiuvin ahi. India gamsung jenga jong chun 100 lah a 35 tobang ahilouva 30 tobang hin hitobang hinkho mang uvin ahi. Ichennau India gamsunga adia metropolitan city, khopi lenlen India gamsunga sei dingin Delhi, Mumbai, Kolkata ahilouva le Bangalore tiho lah hin hitobang hinkho manna hi aume tin kholgilna neihon asei uvin ahi. Hiche hi koima got tumna dinga kasei ahipon, Pathen thutah ihetdoh uva, Pathen deisahna lam hinkho iman tengule, insung tahsa hihen lang lhagao lam hijongle Pathen dei a hi hinkho imandoh thei diu deisahna jal a joh hi kiseidoh ahi. Lhumlam gam a hin thusim ahitapon, thutah ahin, chonset japina aumtapon, chonset molphouna dinga kijatna jong hi aumtapon ahi. Eiho gamsung jenga jong hin hitobang tahsa jonthan hoina le nupa hinailou nupa hinkho man, nupa banga hingkhom a chengkhom hi mi atam tan ahi. Hiche hi isuhdih lou uva le nang le kei hinkho asuhkhah ding keu hilouvin, i society u hin nasatah a Pathen gaosapna jong chang thei. Bible a hin kichen masanga nu le pa hinkho man hi chonset khat in asimin, hiche chonset agapa jong hi alen alen ahin, igel sang uva hi lenjo ahi. Hitobang tah a chonna neiho, tekahna bang khat a vetsahna khat a, numei khat chu ajinei masanga ama chu thenlouna hinkho ana man a, athenlouna chu akihetna hile, thina chan geiya hi gotna kipe ahi. Danbu nina bung 22 lam chu isim a hile, Israel te chonna dol a chun numei khat chu ajinei masanga jinei hinkho aman, akimatdoh ahile, songa hi aselih jiu ahi. Hitobang chonna chu pasal a jong hi um ahin, pasal chu hiche a kona chu ongthol dehlou ahi. Hunam a kisuhset ahilouva le deilou tah a kisuhset chu thuchom hitale, hena sasa a hitobang chonna a hing ho chu Pathen gaosapna changa, Pathen in mihemte mangcha a hi jepna, thina chan geiya hi ana peh jong ahi, ti pa hi iseidoh nom uvin ahi. Kitepna thahna lam a chun jonthan hoina a kona kikangse a, hitobang Pathen in ajanggopsa, atundohsa, kichenna hinkho sahlut tah nei ding ti pa hi Bible thumun chom chom mangcha a hin kihilna imu uvin ahi. Vetsahnan, Thessalonica lam a chun isim a hile, nangho jonthan hoina a konin kikangse uvin atin ahi. First Corinthian bung 7 chang 1na lam a jong chun, pasal in numei tongkha hih hen ati pa hi, pasal in numei chu jonpi hih hen tia hi aseina ahin, hiche kiseilona jeh hi, numei le pasal kichenna hung sung keu hilouvin, akicheng nailou ho, nupa hinkho a hingkhom nailou ho kikah a hinkho thengtah a um theina dinga hi Pathen thu in nasatah a hi dan eina seppeh u ahin ahi. Hiche dan kisem ho hi mihemte phatna dinga kisem ahin, Pathen deilam a hinkho imandoh theina diuva hi kisei joh ahi ti pa jong hi iseidoh nom uvin ahi. Bible in jonthan hoina asei ho hi kichen masang hihen lang kichen jou hijongle ani toh gel a hi ahop tha ahin ahi. Mi ji toh jong hih in kiti jong hi ajineisa ho dinga hi kisei ahin, numei toh kitohkhah lou ding, numei toh hitobang nupa hinkho mankhom lou ding kiti hi ajinei nailou ho jong hi ahop ahin ahi. Ani toh gel a chu chonset ahin, hitobang chonsetna ga hin ichan a tahsa le lhagao a hi ihinkho hi asuhset thei ham ti hi ana veu hite. Nupa hinailou nupa hinkho mang ho hi Pathen thu apalkeh u hi amasapen a chonsetna lentah khat ahi. Hetgilna nei ho seidan in, hitobang chonna a chon ho hi ajinei teng u jongle nupa kikah a, atamjo hi nupa kikah a kitahsan tona aumpon, chukit jongle akichennau hinkho hi aphat lam sangin setna lamin amano in, kitahsan tona umlou hinkho kichen jouva jong pa hinkho kikah a lungna chimna um theilou ti ho hi atohkhasa ho ahilouva le ahetthemsa hon ana seinau khat ahin, hijeh hin hitobang guilty feeling, chonset, lunggel natna pa hi apojom jing uve ti hi ahethemsa ho a kona hi mudoh thei khat ahi. Nina a hitobanga chonna a chon ho hi, eiho society sung jenga jong hi broken family a hin akilang in ahi. Insung ahina ding bang tah a chetoh thei talou hi atam in ahi. Pathen in ajanggop nu le pa kikah a kijatona um tapon, kingailutna alhahsam sah in, chukit jongle chate ahina ding bang tah a kikhoukhah thei talou hi atam in ahi. Dihtah a sei dingin Pathen in aphudoh kichenna chu ahina ding bang tah a chetoh theina dinga hi, kichen masanga pat a chu thenna hinkho, chukit jongle nupa hinkho chu nupa hinkho sunga man ding ahin, nupa hi nailouvin nupa hinkho aman chu ahung lhung ding hinkho, nupa hinkho kikah a nasatah a lampi apha ijat ham khat asuhset jo ahi ti pa hi iseidoh nom uvin ahi. Thumna a, aphat achang louva hitobanga hinkho mang ho hi tahsa le lhagao a setna in adim in ahi. Vetsahna, nungah gollhang lai a nupa hinkho mang ho hi atamjo hi jonthan hoina in akilang in, chukit jongle hitobang jonthan hoina jeh in aphat achang louva naovop a, naobu a kona akijil naocha miten ahin hetdoh diu, amolpho diu kichatna jeh a abortion, nao suhlhahna ti ho jong hi atam in ahi. Chonset athotho a hi kiboldoh ahitan ahi. Amasapen a chonset chu nupa hi nailouva nupa hinkho mang ahijeh chu chonset khat ahin, hitobang hinkho aman jeh a chonset dang khat asemdoh in, hiche chu nao suhlhah jong hi chonset ani toh gel a hi chonset thanei tah hi iboldoh u ahi. Semtil a chun Pathen in nu le pa kikah a hinkho kihetthem tona, kingaichat tona, ahilouva le nu le pa kikah a um kihetna sex hi apha le ahoi a ana sem ahin, chonset jeh a chun ahina ding dol tah in ana um thei ta hijongle, tuni chan a hin hiche sex chu nu le pa kikah a dinga hi apha ahoi Pathen in semtil a pat a ana gonsa ahin ahi. Ahinla hiche sex chu akimanna lou ding, a boundary khal a hi min amanchah teng ahile, hiche chu chonset lah a mihem tahsa le lhagao suse thei ahi jeh ahi. Hitobang chonna dan ho a kona hi ikikangse uva, Pathen deisahna lam thina hinkho hatah a ikat joh diu hi ikideisah uvin ahi. Pathen in sex chu nu le pa kikah a dinga hi asem ahin, hiche nu le pa kikah a dinga chu imanchah thei tah teng uva ahile Pathen lungdei jong ahi ti pa chu iseidoh nom uvin ahi. Achaina chuti chun Paul in hiche chungchang a hin, amaho lah a kimkhat in jon apat jeh un nikhat sungin 23000 athi uvin ahi. Chutobang chun jon bol pou hite, sopite ho. Hitobang chonna ho hi ipailhah uva, igamsung le inamsung, ihoubung sung uva dinga damna ding thina lam joh ihatah a ikat diuvin ikideisah uvin ahi. Angaiya naja jouse Pathen in ilungthim seh uva eihoupi u hen lang. Chonsetna a kona chonphatna lam hi, chonphatna lama ikihei theina diuvin Pathen in ilungthim cheh uva hin natong tahen.